Халӑха чӑвашсен мӗн авалтан килекен тӗрӗ вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарас, тӗрлӗ вӑхӑтра Паха тӗрӗ фабрикӑн районсенчи филиалӗсенче ӗҫлекенсене тӗл пултарас тесе республикӑра пурте пӗлекен пӗрлешӳ йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитнӗ май предприяти уйрӑмӗсем пулнӑ районсенче куравсем уҫӑлаҫҫӗ. Юбилей ҫулталӑкӗ умӗн чӑваш тумтирӗн илемлӗх хатӗрӗсен тата ытти тӗрӗ таврашӗн куравӗ ҫичӗ региона ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Елчӗк районӗнче ӗҫленӗ. Ҫак кунсенче Вӑрмарсем те хӑйсен историпе таврапӗлӳ музейӗнче хапӑлласа йышӑннӑ паха тупрана. Курава уҫма районти ҫӗвӗ фабрикинче ӗҫленисем те чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсем ҫав вӑхӑтсене малтанах тӗрӗ-ҫӗвӗ ӑсталӑхне Кӳкеҫе кайса туптанине аса илчӗҫ. Урмарта ҫӗвӗ фабрики уҫӑлчӗ те ҫавӑнта чӗнеҫ, пӗлтерӳсем пачӗҫ. Ҫӗлеме, тӗрлеме, касма ҫавӑнта мӗне кукеҫсене исыкаҫ тесе. Вара ман питӗ тӗрлеме вӗренес килчӗ ҫавӑнта машинпа. Вара заявленисем каса ҫыртӑм. Сразу пулман ӗнтӗ. Вырӑн япалисем тӗрлерӗмӗр. Ак ҫак вырӑн япалисем. Карантина килсе хамӑр панче тӗрленӗ-ха. Унта чайник тӗрлерӗмӗр. Пире пӗр уйӑха янӑ. Икӗ смена ӗҫленӗ. Швейный цехсем тоже ҫавӑн пекех икшер смена. Кашни бригадӑра 28 шар ҫын ӗҫленӗ. 32 ҫын, 28 ҫын ӗҫлетчӗ. Питӗ халӑх нумай пулнӑ. Пӗтӗм Урмарский района обеспечивать тунӑ ӗҫпе. Паха тӗрӗ фабрика ертӳҫин ҫумӗ Маргарита Павлова курава йӗркелеме пулӑшнисене тав хучӗсем парса чысларӗ. Тӗрӗ уявне вӑрмарсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ачасем те, аслисем те тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗпе илем кӳчӗҫ пӗлтерӗшлӗ пулӑма. 15 ҫул каялла йӗркеленнӗ Еник фольклор ушкӑнӗ Паха тӗрӗ фабрика ҫӗленӗ тумтирпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе тухрӗ халӑх умне. Кӗвисемпе пурте савӑнатпӑр паллах, пур хитре. Тӗррисем те хитре. Малтанах пире аркисене, паллах, кун пек туса паманччӗ. Вара эп мастерпе калаҫрӑм та, ҫакӑн пек тесе ӗнтӗ тӑвтарас килчӗ. Арӑклӑ, хитре курӑнать тесе вара пире туса пачӗҫ. Чӑваш тӗрри чылай ҫӗршывра ят-сум ҫӗнсе илни тӗрлӗ ҫулсенче ҫӗвӗ ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ ҫынсен тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа та эп паян каларӑм, паянхи ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсене, сирӗн ӗҫ сая кайман. Вӑл паян та пирӗн ҫак Паха тӗрӗ фабрика, вот фирма ӗнтӗ, мӗнле ӗҫсем тӑвать, сирӗн тӳпе те пур унта. Мӗншӗн тесессӗн вит-ха эпир 95 ҫула халалласа ирттерекен пулӑмсем вӗсем ахаль ҫӗрте, пушӑ ҫӗрте пуҫланман, вӗсем малтанах ӗҫлемелле пулнӑ ҫакӑншӑн. Ҫавӑнпа та куравсен куравсене йӗркелессин тӗп тӗллевӗ вӑл пирӗн, паллах, тепӗр хут аса илме ҫак ҫынсене, кам ӗҫленӗ ӗҫченсене, тепӗр хут аса илме Чӑваш Республикишӗн мӗн вӑл Паха тӗрӗ фабрики, мӗн вӑл тӗрӗ. 95 ҫула ҫитнӗ Паха тӗрӗ куравсемпе малашне те республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитес тӗллевлӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче, сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрри, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче курав йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Елена Дмитриева, Виктор Степанов.